We live in a world where our social systems are old, our language is old, and the way we acquire goods and services is outdated. Our cities are detrimental to our health, chaotic, and a tremendous waste of energy and resources, and our politicians do not serve us. 古ぼけた社会制度や言語、物やサービスの入手手段は時代遅れ、都市は健康に害をなし、無秩序で無謀なエネルギーや資源の浪費、そして役立たずの政治家など、そういう世界に我々は生きています。But our technology is racing forward. We're trying to adjust to the rapid advances in technology with obsolete values that no longer work in our technological age. でも私たちのテクノロジーは急成長しています。今日の世界ではもはや通用しない我々の廃れた古い価値観を持って急発展するテクノロジーに足並みを我々は合わせようとしております。What is needed is a change in our sense of direction and purpose, an alternative vision for a sustainable New World civilization unlike any in the past. This is what we're presenting here, and we call it the Venus Project. And the activist arm of this organization was organized by Peter Joseph and is called the Zeitgeist Movement. 今、世界の方向性と目的を変える必要があります。今までにない持続可能で新しい世界文明へのもう一つのビジョンが必要です。これが我々がここで提案するもので、ヴィーナスプロジェクトと呼ばれ、そしてピーター・ジョセフが組織したザイガイスト運動の活動部門というのがヴィーナスプロジェクトです。When I refer to sustainability, I'm not referring to sustainability for the banks or corporations or the obsolete social system that we all live under. By sustainability, I mean the well-being of all people in a new system that would help that would help bring them to their highest potential while protecting and preserving the environment. ここで私が言う持続可能性というのは、銀行、企業、役に立たない社会制度などの持続可能性を言っているのではありません。環境保護、保存しながら人々の幸せのため自分の最も可能性を引き出せるようなシステムを新たに持ってくる必要があります。それが持続可能性ということです。What I'm talking about is the intelligent management of the Earth's resources by using the methods of science to organize and manage society. I'm not referring to scientists running things, but the methods of science applied to the way we live to achieve a more humane society for everyone. Almost everyone will prefer using scientific methods when it comes to surgery. ここで私が話しているのは、科学的手段を用い、地球の資源を知的に管理し、もっと人に優しく社会に適応したものを言っています。手術、飛行機や、高層ビル、橋、自動車などを作るには、大抵の人は科学的手段を用いるのを望むと思います。Or the building of aircraft. Okay. Or skyscrapers, or bridges, and automobiles. Over the centuries, we have developed a consensus that when it comes to matters of personal safety, we choose science and technology rather than primitive belief systems or politics because science has been proven to work. 何世紀にもわたって人の安全に関わるものには原始的な信仰システムや政治、科学などよりも、政治よりも科学やテクノロジーを選ぶということをしてきました。科学の機能はすでに証明されているからです。Then why don't we use scientific principles and scales of performance when it comes to planning our societies or our cities?
では都市、交通機関、農業、医療制度など社会機能を計画するときにも科学的なパフォーマンスの物差しをこのように使うのはどうでしょうか。 Or our transportation systems, our agriculture, our healthcare, and so on. 医療 If science has a lot to do with what works, then clearly there's much about today's society and economic system that is not scientific, because things aren't working very well for the majority of the world's population or the environment. 科学が機能するものと親密な関係にあるとすれば、今日の社会、経済システムは全く科学的でないものがあります。世界の人々や環境のほとんどがよく機能していません。それが理由です。If they were, war, poverty, hunger, homelessness, and pollution would have been solved long ago. もし現在の社会が機能していたなら、戦争、貧隥、飢餓、ホームレス問題、公害などはとっくに解決されていたはずです。Unfortunately, our social structure evolved with no overall global planning or understanding of what shapes our behavior, and it is not being considered today. 残念ながら、我々の今の社会構造は全体的なグローバル計画や人間の行動への理解なしで発達したものであって、いまだにこれらは考慮されていないから問題になっていると思います。The Venus Project wants to apply an intelligent method of planning for planetary survival. If we don't apply scientific methods to the way we live, unnecessary human suffering will continue. ヴィーナスプロジェクトは地球の生存のための計画への知的手段の適用を望んでいます。我々の今の生き方に科学的な方法を適用しないと必要なき苦しみがこのまま続くことになります。We have the technological ability and the resources to feed everyone on the planet, but we don't have the money to do so. Then how do we even begin to solve our problems within the monetary system that we all live under? 今現在では世界の人間全員を食べさせるほどの十分な技術能力が資源があります。ですけれどもお金がないのです。だったら今生きているこの貨幣制度の中、このような問題をどのように解決していけばよろしいんでしょうか。The use of money is hardly ever examined, but let's consider it, along with how much it influences our behavior and our values. 今まで私たちはお金の使い方、お金の用途について全く考えていなかった部分があると思うんですけれども、そのお金というものが我々の行動や価値観にどれだけ影響を与えているかということをちょっと考えてみましょう。Money itself doesn't have any value. There is no gold or anything to back it up. It's just a picture on a cheap piece of paper with an agreement amongst people as to what it'll buy. I would say a forced agreement, but because we don't determine the price of things. If it rained $100 bills right now, everyone would be happy except the bankers. お金そのものには何の価値もありません。ただ単に紙なんですね、絵が描いてある。で金などのそういう保証、金のコインとかはそれ自体が価値があるんですけれども、そういう貨幣は全然何の価値もありません。でその人々がそれで何が買えるか同意したということだけで、例えば10ドルでこういうものが買えるとか、そういう同意したことだけで私たちが物の、価格を決められたというか、そういうアグリーメント、同意があるためにお金というものが価値があるだけで、実際には何の価値もなく、今その物の価格というか価値次第も私たち自身が決めたのではなく、そういう経済が決めたものですから、これで私は強制に同意させられたというものですね。で今例えば100ドル札が雨のように降ってきたら喜ぶのは皆さんですけれども、銀行はかなり困ってしまうと思います。